Tentang akidah. Tentang akidah. Siapo yang maiduikkan awak, Pak? Yang maiduikkan awak adalah Allah. Siapo yang maagiah garak? Ambo togak kini, siapo yang maagiah? Ambokah yang togak atau Allah maagiahkan garak? Allah. Ambo ambiak Al-Quran ko, siapa yang memberikan gerak? Allah. Awak datang ka musajik, awak kini datang ka musajik atas karena gerak diberikan Allah. Kini cubo ambo baliakkan. Bangkek ambo kini dari musajik ko ka hotel, kemudian ambo panggil perempuan open BO, katokanlah PSK, penjajah seks komersial. Tu baso kini, Pak, baso lamo malonte. Nah. Baso kampuang awak dulu malon. Jan dipaelok-elok jo baso tu lai, Pak-pak, Ibu-ibu. Nyo memang lah buruak. Batanyo ka ibu-ibu, saya datang ke hotel pergi berzina, siapa yang memberikan gerak? Allah. Ha. Tasangkuik kan? Katiko awak barada di alam rahim urang tuo awak dulu, 40 kali 3, di 40 kaduo, mako ditiupkan ruh. Fayunfakhu fihir ruh. Partamo awak bantuak moncik, sagumpal dagiang, kembang bak kembang bungo, mamanjang tangan, muncul iduang, tabukak talingo, maunju kaki, manggaiknyo. Siapa yang memberikan gerak? Allah. Kini ambo cokiok urang, siapa yang memberikan gerak? Ambo yang mancokiok urang atau Allah yang maagiahkan cokiok ko? Ah, tu makonyo apak-apak, ambo bukak kaji ko saketek. Awak ka bazina atau Allah yang bazina? Jadi, Pak Bapak, Ibu-ibu yang berbahagia, yang maagiah gerak Allah Subhanahu wa Ta'ala. 20 sifat yang selalu awak hopal-hopal, awak dongau-dongau dari guru-guru awak dulu, yang mambuek sifat 20 tu ulama. Untuak mambantu awak memahami iduik batuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamu binafsihi, wahdaniyah, kudrat, iradat, sampai sami'un, alimun, sampai yang lain-lain dengan pecahannyo sampai 20. Iko yang mambuek ulama. Untuak apo dibuek dek ulama? Mambantu-bantu awak merumuskan siapo yang Tuhan, Pak. Siapa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau awak paham sifat 20, mako itulah yang wajjahtu wajhiya tu tadi. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Yang paling rumit memahaminyo di dalam kehidupan awak itu tentang kudrat dan iradah Allah. Awak ndak malawak ko doh, Pak. Ko awak mangaji. Awak mangaji, bukan malawak. Kudrat dan iradah Allah. Ado urang, Pak, pabilo Apak ka sumbayang? Ndeh, itulah yang alun tibo lai, Ustaz. Siapo yang ka tibo? Ndak ado tu doh, Pak. Pabilo Apak tobat? Ndeh, itulah yang alun tibo. Ndak ado yang ka tibo doh, Pak. Awak dek salah memahami kudrat dan iradah Allah. Nabi Adam tabuang ka dunia, apokoh Allah yang mambuang atau Nabi Adam yang salah? Katiko Nabi Adam tabuang ka dunia, Bu, Nabi Adam kah yang salah atau Allah yang mambuang ka dunia? Ha, jan salah lo Tuhan lah, Pak. Nabi Adam yang salah. "La taqraba hazihi syajarah," katonyo. "Jan didokek-i pohon ko, ah." Hanyo dokek-i. Makonyo, pahami elok-elok kudrat dan iradah Allah. Awak datang kamari, Pak, manyalamatkan diri sorang-sorang lai, Pak. Anak awak ndak mungkin awak selamatkan kalau ndak awak. Abang kanduang, kakak kanduang, ndak ado yang bisa dipaso kini, Pak. Nan sumbayang, sumbayang, nan indak, indak. Awak kini pai mangaji manyalamatkan diri awak. Apo juo kan awak cari lai? Iduik 20 kali 3. 20 partamo awak kociak baru. 20 nan kaduo, awak balaki bini, baanak. 20 taun katigo, ah, ko lah di maso sonjo. Kadang-kadang kodok lo ka musakik, kodok ka musojik. Ah, jadi, untuang-untuang di pangujung hayat awak ko, awak disalamatkan Allah. Siapo yang manyalamatkan awak, Ustaz? Awak, bukan Allah. Tu mako ambo tanyoan, pabilo apak ka musojik? Deh, itu yang alun tibo lai. Ndak ado kan tibo doh, Pak. Ndak ado kan tibo doh. Tu mako ambo sampaian, kaji ko saketek tentang kudrat dan iradah Allah. Allah mengatakan, "Innallaha la yughayyir ma biqaumin hatta yughayyir ma bi anfusihim." Allah ndak akan marubah nasib awak kalau ndak awak yang marubah nasib. "Wa ma ramaita iz ramaita, walakinnallaha rama." Hai Muhammad, ketika engkau melempar, maka engkau bukan yang melempar, tetapi Allah yang melempar. Jadi ado duo, Pak. Ado duo. Kadang-kadang Allah yang punyo, Pak. Kadang-kadang awak yang punyo. Babeda awak jo binatang. Kambiu di mano tumbuah, di situ nyo mati. Bungo di mano nyo tumbuah, di situ nyo layu. Babeda jo awak, Pak, manusia. Tu mako pakai tangan, mako pakai kaki. Kudrat dan iradah Allah itu namonyo bertakluk kepado yang mungkin. Itu namonyo sebab dengan musabab. Masih sulit mamahaminyo, kan? Kudrat dan iradah Allah tu ado duo bentuaknyo. Ado yang bersifat azali, ado yang bersifat hadisi. Yang azali mano? Yang ndak bisa dirobah, Pak. Ayu ndak kan bisa Apak ubah doh, Pak. Api ndak kan barobah doh, Pak. Angin indak kan barobah doh, Pak. Nyo azali tu, Pak. Apak lantiong, apo namo tu, Pak? Tampang botiok di umah ka balakang, nyo tumbuah, Pak. Itu azali tu, Pak. Ndak bisa barobah hukum alam. Lah sistimat, tilqaian namonyo, Pak. Apak lokekan tangan ko ka api, tapanggang. Itu hukum yang berlaku. Itu sifatnyo azali. Kudrat dan iradah Allah yang bersifat azali. Tetapi ado yang bersifat hadisi. Hadisi tu sifatnyo baharu, Pak, barobah. Sapo yang mambuek ayu ko ko? Allah apo urang pabrik Aqua? Urang pabrik. Yang mambuek Quran ko mode ko, Tuhan buek atau Allah mambuek atau manusia? Manusia. Tu hadisi namonyo, Pak. Kipai angin, manusia mambuek. Lampu, manusia. Jam tangan, manusia. Tu makonyo, apak-apak, jan ado yang pai ka dukun mampanak piti. Tantu mampanak piti. Manggandakan piti. Datang awak ka dukun, "Tolong ciek, Pak, ko piti 1 juta manjadi 20 juta." Ah, iko ko, Pak, Pak, urang bongak baagamo ko, Pak. Ndak paham dengan kudrat dan iradah Allah. Ndak bisa tu, Ustaz. Bisa, tapi ndak di situ ta'aluk Allah tu, Pak. Kecuali Nabi. Kalau Nabi, itu bukan mustahil. Tapi kalau awak urang biaso, itu ndak berlaku, Pak. Karena ta'alluqnyo ndak berlaku di situ. Piti tu, Bapak, dibuek pakai bungo-bungo, pakai angko-angko, pakai ado rahasia di dalamnyo. Kolu dari mesin, datang awak ka dukun, "Tolong dipabanyak piti ko, Buya," katonyo umpamo, atau Pak, atau Kiai. Ah, kolu piti dalam saku, Pak. Jan pacayo, iko orang yang bodoh memahami kudrat dan iradah Allah. Ndak berlaku di situ. Kudrat iradah Allahnyo ndak berlaku di situ. Alladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah fi kulli sumbulatin anbatat sab'a sanabila. Kalau awak basadokah ka musajik, katokanlah 1 juta, mako dibalas oleh Allah duo kali lipek. "Pak Imam, ko piti 10 juta." Kato Pak Kasmidin, "Kalau awak basadokah 10 juta, mako dibalas duo kali lipek." Ah, diagiahan piti ka Pak Imam. Suagi bangkeknyo ka pokan, Pak. Dicek piti ka ATM, Pak. Hah, ndak batambah doh. Ndak di situ berlakunyo kudrat dan iradah Allah. Iko racun, ambo makan, mati ndak? Mati. Tu makonyo jan dibunuah badan tu. Kudrat dan iradahnyo ndak berlaku di situ. Nyo bukan azali tu, baharu. Kalau awak banyak mamakai narkoba, mokok banyak, makan jarang, bakojo 24 jam, lolok ndak ado, copek ndak mati, Pak? Ah, ndak amuah doh, Ustaz. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Kalau Allah ndak mamatian awak, ndak mati. Ndak di situ berlaku doh, Pak. Ah, jan cubo-cubo lah togak di muko jalan tu leh, lalu motor. Ah, kalau ndak mati, Tuhan ndak mati. Mati sakali tu, Pak. Pabilo Apak ka musajik? Deh, itulah ndak pernah tibo doh, Ustaz. Ndak kan tibo doh, Pak. Hidayah dijemput, bukan ditunggu. Kalau apak-apak, ibu-ibu ndak ka musajik, ndak dapek gai amal tu. Kalau ndak basadokah, ndak dapek amal. Innallaha la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya Allah tidak melanggar janji-Nya. Iyo, Pak. Tetapi sesuaikan dengan kudrat dan iradah Allah, bertakluk kepada yang mungkin. Kalau ndak mungkin, ndak berlaku doh, Pak. Ha, itu mako awak boli pupuak. Datang ustaz pabanyak doa. Iyo. Datang lo ustaz lain, ah, pakai pupuak ko, pakai. Karano itu manyangkut kudrat dan iradah Allah yang bersifat baharu. Dipakai kaduonyo. Itu namonyo sunnatullah wa nazariyatul basyariyah. Kini apo nak kan copek urang mati, Pak? Sodo racun, Pak. Tengok urang dulu, Pak, panjang-panjang umua, Pak. Yo ndak ado terkontaminasi doh, Pak. Mako dipahami betul kudrat dan iradah Allah. Bertakluk kepada yang mungkin. Jan disalahkan Allah, Pak. Anak awak mangebut baonda-onda. Ang jan koncang-koncang jo baonda leh. Bekok kecelakaan mati. Eh, mak, cuma mak mangaji ka musajik, kalau ndak mati nyo Tuhan ndak akan mati doh. Ah, ndak paham nyo doh, Pak. Ah, cuman dalam istirja namonyo, Pak, seluruhnya dikembalikan kepada Allah untuk tertanam nilai ibadah, nilai baagamo, iyo. Tapi, Pak, itu makonyo awak hati-hati baonda. Kalau koncang-koncang balago, ah, kecelakaan anak etek yo, iyo, itulah takdir Allah. Ndak amuah doh, Pak. Awak yang salah mamakai hukum Allah. Ha. Kodrat diberikan oleh Allah. Ha, kalau masuk kaji tadi, Pak, ah. Siapo yang manggaikkan Ustaz? Kasmidin, Pak. Jan salah paham. Togak ambo, ambo yang togak, Pak. Tetapi siapo yang magiakan gerak? Allah. Kalau dipakai tasbih, subhanallah, subhanallah, dapek pahalo. Kalau dipakai mancokiok urang, tangguang doso. Awak yang salah mamakai kudrat dan iradah Allah. Lah diagiah awak modal, Pak. Pakailah. Ah, itu yang Ahlussunnah wal Jamaah tu, Pak. Kalau urang Jabariyah, yang togak ko Allah, Pak. Yang mancokiak urang, Allah. Yang bazikir, Allah. Kalau bazina, Allah yang berzina. Ndak main di awak doh, Pak. Ahlus sunnah ndak mamakai itu doh, Pak. Berarti awak menghinakan Allah. Jadi, Allah yang memberikan. Diagiah awak modal, pakai yang elok. Buek ibadah. Jan baok maliang, jan baok bazina. Jadi, ayat-ayat Al-Quran tu namonyo jawami al-kalim. Berbentuk prinsip umum. Belum nazariah, belum teori. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, tiada daya dan upaya kecuali dari kekuatan Engkau. Puah! Sampai ambo di Mokah. Ndak ka sampai-sampai doh, Pak. Tu baa caro Ustaz ka Mokah tu? Cari pitih, boli tiket, buek paspor. Ah, pai ka Simpang Tigo tu, ambiak tiket. Baru sampai, Pak. Iyo ndak, Pak, Bu? Ha. Ya Allah, agiahlah ambo makan. Tu dibayia lolok godang, Pak, 24 jam. Lai ka makan tu? Ndak amuah doh, Pak. Nyo kudrat dan iradah Allah di situ tu baharu sifatnyo. Samo, Pak, manggaleh. "Ya Allah, ambo bisuak pagi manggaleh lontong, bukakkanlah rasoki ambo." Ah, di mano kau manggaleh? Di tongah lauik. Lai ado urang ka mambali tu? Indak-indak ko jo. Ah, tu dikeceknyo Tuhan yang ndak bagi rasoki. Tu makonyo kalau manggaleh awak cari tompek yang paling rancak. Elok-elok muncuang mangecek, layani pandatang, diagiah ogo yang agak murah, jan ditipu urang. Ah, baru dibuka rezeki sama Allah. Kalau ndak amuah doh, Pak. Ilai tamakan apak-apak ko. Ha. Minumlah ambo ciek lu. Siapa yang mati di Madinah, kato Nabi, "Man istata'a minkum ayyamut fil Madinah, falyaf'al." Kalian kalau sanggup mati di Madinah, cubo. "Fa inni syafi'un," ambo akan memberikan syafaat. Eh, awak jauah, Ustaz, baa caro? Ah, dicari sebabnyo. Kumpuan pitih, boli tiket, bangkek ka Madinah. Ah, tapi jan dicokiak lo. Kalau mati awak di situ, dapek keuntungan. Contoh kawan ambo dosen UIN, Azwir. Bangkek ka Madinah sakeluarga, apak-apak, ah, yang pulang bini leh. Beliau meninggal di Madinah. Fa inni syafi'un lahu. Kalau salah awak mambuek tindakan, mako awak manangguang, bukan Allah yang salah. Tu makonyo, yang pontiang tu apak-apak niat awak elok. Apak pai mamotong kain buah tampui, di tongah jalan dicatuak dek ulek, mati. Sahid matinyo, Pak. Apak pai ka Konduang baonda, tibo di jalan, eh, ndak tontu diimpok dek pohon, pum, mati. Sahid, Pak. Nah. Al-mabtun, salah makan. Salah makan, Pak. Nyo boli duku, ah, manggombuang paruik dibuek masakik, maninggal. Makan duku ko awak ndak ka mati doh, Pak. Eh, dek katagiahan makan duku, maninggal. Tu makonyo apak-apak niat parolu dulu, Pak. Kalau awak pai ka Pokan ingin pai ka PSK, malacur, mati di tangah jalan, mati, mati sosek, Pak. Jadi ibadah tu, apak-apak, ibu-ibu, jan disangko ka musojik sajo. Apak pai mancari pitih untuak kaluarga, itu namonyo ibadah. Tu yang parolu dulu, Pak. Ibu-ibu, awak lah baumua 40 tahun, dek patuah ka suami, akhirnyo hamil juo. Katiko malahirkan, dibawa ka rumah sakik, akhirnyo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu insya Allah matinyo syahid. Al-mar'ah yaqtuluha al-walad. Seorang ibu dibunuh oleh anaknya. Ah, tu, Pak, mati syahid. Aja makan kondiok, jan dimakan anjiang. Tuak jangan diminum. Kalau bisa merokok tinggalkan, ko mao, Pak. Karena itu mengandung bahaya. Kalau awak salah memilih, maka risikonyo awak yang salah. Itu namonyo kudrat iradat Allah yang bersifat mukhayyar, berta'alluq kepada yang mungkin, bersifat baharu. Jadi, pahami elok-elok, Kesimpulannyo, awak kalau ndak pandai manggunokan kudrat dan iradah Allah yang diagiah ko, mako awak yang rugi. Kalau awak ndak datang ka musajik, awak yang rugi. Jan ditunggu-tunggu, hidayah ndak ditunggu, tapi dijopuik, Pak. Lah, "Walau syi'na la'ataina kulla nafsin huda." Kalau Kami hendak manunjuki manusia, mako gampang, kato Allah. Tapi ndak berlaku itu doh, Pak. Ndak berlaku. Tu makonyo, kalau salah mambuek sesuatu, dilaknat oleh Allah. Ah, tu infisol, Pak. Langsung Allah yang maambiak eksekusi, Pak. Kalau lai awak baelok-elok, rajin ibadah, minta perlindungan kepada Allah, insya Allah diagiah, Pak. Ah, inilah kaji awak malam kini. Jan terlalu banyak menyalahkan Allah, padahal awak yang salah. Mati anak awak mangebut-ngebut, dikecekan pulo kudrat dan iradah Allah. Ado salah seorang selebritis, Pak, melakukan sodomi, dimasuak panjaro. Ditanyo dek wartawan, "Bagaimana?" "Ah, Allah mencoba saya." Ndak ado dicubo macam itu doh, Pak. Awak yang salah. Joleh katokan ndak buliah hubungan badan samo jenis wak lakukan, ah, kecekno Allah magiakan ka inyo, Pak. Ndak mungkin, Pak. Lah, itulah kaji yang basampaikan kepada awak basamo. Semoga ada manfaatnya. Mohon maaf yang sebanyak-banyaknyo, kok ado yang kanai sentil, tetapi awak sekedar mangaji. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.